okwɛ, kɛ obo ni maŋ na bo yɛ. Yɛ nɔ ŋwɛi yumu diɛŋtsɛ. Ni yɛ nɔ abe shikpɔŋ tsui. Maŋɔ shidaa agbo maha maŋbii fɛɛ ni kɛ amɛhewalɛ kɛ amɛnyɛmɔ kɛ suɔmɔ ba ta nii nɛɛ sɛɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔna akɛ wɔ regatta eje shishi ni eje shishi kɛ akɔnɔ. Nyɛmi suɔmɔ, ekomefeemɔ ehi wɔteŋ kɛjɛ shishijee kɛyagbe naagbee. Mada mɔ fɛɛ mɔ shi. Nɔ ni ha ni nii nɛɛ ba nɔ ji, afi mli lɛ, esaaa ni ashiɔ mɔ ko. Esa ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe awo mli. Jeee kusumfeemɔ pɛ, shi nibii ni haa ni oblantai lɛ nyɛɔ amɛteɔ shi akɛ oo, afi lɛ wɔ afi ni. Ni enɛɛmɛi kɛ okwɛ activities ni wɔfee yɛ biɛ nɛɛ, Tug of Peace lɛ, kɛ wɔjɛ wuɔ wɔba wɔgbala tsa ni. Nakai hewalɛ, jeee hii lɛ pɛ, yei lɛ hu tsɔɔ amɛhewalɛ. Interestingly lɛ, yei onukpa lɛ ni win nakai Tug of Peace lɛ. And mile akɛ miyɛ nibii pii kasemɔ kɛjɛ mli. Ekolɛ next year kɛ dromɔ fa ni agbala eko lɛ, mi madamɔ hiɛ magbala eko. Ni makwɛ akɛ shi no mli lɛ matsɔ eba jogbaŋŋ lo. But all in all, miida mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ shi mɔ ko yakɛɛ akɛ oo, mi lɛ mijɛ biɛ, mijɛ biɛ hewɔ, ni jeee jɛmɛ Naa Momo jɛ hewɔ mikɛ lɛ efeee ekome. But mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe wo mli. Yei mɛi, aloo yei onukpai, hii onukpai, oblayei, mɔ fɛɛ mɔ, oblahii, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe wo mli. Hewɔ mada maŋbii fɛɛ ashi. Agbɛnɛ mada nyɛ media hu shi. Nyɛbɔ mɔdɛŋ waa. Kɛ nyɛjie lɛ, ekolɛ maji krokomɛi ni ayawo yɛ nɔ, aloo ŋshɔnaabii ni eshwɛ amɛbaana, ni amɛ hu amɛbaafee eko. Miikpa gbɛ akɛ Teshie, La, Osu, Ga kɛ Tema fɛɛ baafee eko. Kɛ be kpakpa mli lɛ, wɔbaata shi ni wɔfee lɛ jogbaŋŋ. Next year kɛ dromɔ fa ni Yehowa ha wɔ hewalɛ kɛ nyɛmɔ, wɔbaafee lɛ fe bɔ ni nyɛna lɛ ŋmɛnɛ nɛɛ, ni ebaaye emuu. Wɔkɛmiitsi afi lɛ yisɛɛ, ni wɔheɔ wɔyeɔ akɛ shi shade kpakpa baanyiɛ wɔ fɛɛ wɔsɛɛ, ni nɔ ni wɔkɛfɔ wɔhiɛ lɛ, wɔbaanyɛ ni wɔnine ashɛ nɔ. Miida organizers ashi. Miha amɛ pressure fioo within this time just to make sure akɛ wɔfee lɛ jogbaŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ ni sacrifice just to make sure akɛ nɛkɛ ninamɔ nɛɛ aba mli lɛ, mada amɛ shi. Mikome minyɛŋ mafee. Manyɛ mala akɛ oo, kɛ wɔfee lɛ nɛkɛ ebaahi. Shi kɛ amɛkɛ amɛhewalɛ wo mli lɛ, enyɛŋ eye emuu. Hewɔ miida amɛ fɛɛ shi, Yehowa ajɔɔ amɛ fɛɛ. Aye Kplejoo yɛ Nungua, mɛni baafee oŋɔɔ wala wiemɔ kɛha Nungua mɛi fɛɛ? Yoo, oyiwaladɔŋŋ, efeɔ akɛ oti ni yɔɔ afi lɛ mli lɛ, bɛ eshwɛ wɔ kpeleshwɛmɔ kɛ nibii nɛɛ, kusum nibii lɛ titri ji nɔ ni eshwɛ. Shi shia yaa ni abaaba wala kɛjɛ tsɛmɛi ashia, daanumɔju nyɛ kɛ obakwɛ Nungua. In fact, wɔwoɔ ni je tsɛre. Nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. Nɔ ni pɛ ni makɛɛ oblantai titri, ejaakɛ amɛji maŋ wɔsɛɛ, aloo wɔji maŋ wɔsɛɛ, ji akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ akaye ehe oyai ni ekɛna nii. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehiɛ afɔ Yehowa nɔ kɛha ewɔsɛɛ. Nyɔŋmɔ baatsɔ mli ni amɔmɔ nɔ ni ekɛbaafee jɔɔmɔ eha mɔ fɛɛ mɔ. Wɔbaafã lɛ a step at a time. Kwɛ, miikpa gbɛ akɛ ŋwɛi kɛ shishi fɛɛ baajɛ aha mi, shi jeee miyiŋtoo ji Nyɔŋmɔ yiŋtoo. Bɔ ni eba lɛ nɛ, kwɛ nɔ ni manyɛ ekolɛ mikɛ otsi etɛ afee, ekolɛ ebaakɔ mi afi ni mikɛbaafee. Shi tamɔ bɔ ni nyɛnaa, miŋmɛko maŋbii ahe, miifamɔ step lɛ, akɛɛ step at a time. Miiya lɛ fioo, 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 bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ ni yato line ni efɔ̃ oshiki eha mi kɛ His Excellency John Dramani Mahama, mɔ fɛɛ mɔ ni yato line ni efɔ̃ oshiki ni eha ni election lɛ fee toiŋjɔlɛ, nakai mɛi fɛɛ ana akɛ shi oo, amɛna hiɛnyiɛlɔ ni sa ni amɛkɛ amɛhewalɛ anyiɛ sɛɛ. Yehowa feɔ nɔ fɛɛ nɔ. Mafee instrument aloo tool ni Nyɔŋmɔ baa use mi ni ekɛ jɔɔmɔ aba maŋbii awalashihilɛ mli. Miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Yehowa ajɔɔ nyɛ fɛɛ.